naibwkw. Jwng. Hello लोगोफोर, नै दिनै जोङो फुजा नायनो थांगासिनो। नै दासो फुजायाव मोनफैबाय जोङो, ओमफ्राय नै जा मानसि जाखादो। बाजै मोनजों फैदो। खोमसिसो। नै बाजै सासेया बानायलांबाय थादो लोगोफोर, दायो फुजा गेजेराव मा माखौ दिन्थिहैनो हायो दिन्थिहैबाय थासिगोन। Ini murti makanya. Ikut kang. Hoi. Onderani. Onderani. Này đang yên này đi, giờ nó tịch lui đi vô, bay mà này đổ. Kayak lagi pilih ini sih bos salah ya. Hak kayak ada.
baranai. Bangladesh. Bangladesh ni mau baranai. Masuk baranai ni masuk baranai. Ini kawaman ini. মন্দির অফিস কই যাস বাড়ি নিয়ে যা गाखोनो गाखोनो ना बा मालाय गारियाव गाखोहांदो Langsung Pak.